Kaça. Yara, şayartam. Kızlar mı oynar? Fenonik nime bulgan ol? Fenonik? Nime? Gaşık bulgan belli. Ol, yoktur. Fenonik bit. Fen dip çıgırıy. Kaysa biri tecrübe uygarım deyip aşağımda unutup koya. Uydan harayım da bileyim. Neyse bunda kangırıp duram hele. Fenonik. Fenonik. Kaça. Oku şuraya. Bakayım ben ya. Selam. Halder misin? Haydar'da yürü bir tane. Oku şuraya. Hayda, tidin de birin laboratoriyaya. Fenonik, nime buldu hine? Fenonik, kayda yiyindan kimde he? Bular da itehin bana. Bular kubelekler oku şuraya. Rusya etkende babıçkılar. Tantanalı bayramlarda, melderde, yaki ilmi konferensiyalarda onları tağalar. Nefet, konferensiyaga barang malla. Yok oku şuraya. Aligese bir de konferensiyalar kuydalanmay. Jağırakka qayttım. Bilen şuraya. Menin haber hayalim var. Ol da bulha, basan da fenge indirgen ilmi ölüşüm üçün Nobel premiyasını alıu. Evet. Neyse senin fenonik? Kara. Balalar, hadi işittiniz mi? Nobel premiyası nime bulal? Nobel premiya? Nime bu? Bilmeyim. Nobel premiyasını işitkenim var. Ona birinci Grand Prix'larga biriler, birinci orunga biriler. Onu alır üçün birişmezge, günlerge, alga barga. Benim uygulamamsa 15 bin biriler. Nobel premiyası hakkında işitkenim var. Nime o? Onu alır üçün haybet okurga gerek, akiyetler, şiirler haybet tüpüderge gerek. Nobel premiyası көп ақса, 15 bin ақса. Bir ақсаларының көп берелер. 2 мындай КамАЗ етіп. Nobel premiya hakkında işitkenim yok. Мен Nobel premiyası işitkenim var. Onda kişiler katnaşalar. Бұл премияны физиктарға, химиктарға берелер. O premiya nıq zor, men de şunu alım kile. Келсекте мен ол премияны алғым келе. Gördün mü? İşittin mi fenonik? Aferin kızlar malaylar. Fenonik, uydan söylep git hele. Nobel premiyası nime bulal? Nobel premiyası halkara en yukarı bahalardan biri tip hanalar. Oğa fenni tekşirinüler, xatar asışlar, iqtisad yeyha medeniyet ötüşüne buluşluq etken galimdargına layık bula ala. Nobel hüde Alfred Nobel adlı şəp galim isimden alıngan. Ol Şvetsiyada 1733 yıldan 21 oktyabrında tuva. Бұл galim, химик, инженер һәм уйлап табусы була. Кешелеккә оның 400-дән ашыу асышы билдәле. Иң билдәлеһе, әлбиттә, динамит була. Уйлап табусы үзенең асыштары аркаһында бай тормыш кичергән. Галим вафат булгандан һуң, оның бар акса мөлкәтен туплап, Рагнар Сульман исемле секретаре һәм Рудольф Лиллеквист атлы адвокаты Нобель премиясын булдыра.
һәм тап шул вакыттан бирле 1897 елдан алып уйлап табучылар, фән өлкәһендә шәп асыш эшләүчеләр ошо премия белән баһалана килә. Был түгел! Bildim! Buna bak! Kaçı! Fenonik! Aturma! Кукуршура, һиңә бигрәк тә килешә. Абына агы һинең төсендә асып җибәргән күк булыр. Бә. Kaçı! Матур шул! Әллә миндә Нобель премия алырсың. Тырышып карайым икән әле. Фәноник! Бар сырхауларны давыллай торган. Төнәтмә уйлап сыгырам да. Бүтән дә давыллайым. Kaçı! Афарин Шура. Яхшы уй ниятең тормышка ашыр. Әйме, дуслар? Kaçı! Ой. Фәноник. Аунда. Акса бирәләрме? Мәсәлән, 2009 елда фондта 3 миллиард 112 миллион швед кронаһы исәпләнелә. Абына Кукуршура 2011 елда Нобель премияһы фонды $1,5 миллион тәшкил итә. Лайыклыларда Швед корольлегенең Фәннәр академияһы, Норвегияның Нобель комитеты һәм Швеция академияһы һайлап ала. Был дәрәҗәле премия лауреаттары арасында күп катын кызлар да бар. Нейробиология буенча Рита Леви Монтальчини атлы галимә, әдәбиятка индергән тоз өлеше өчен швед язучысы Сельма Лагерлёв һәм дөнья күләмендә тыныслык премияһы лауреаты дип американлы Эмили Гринч Болч табыла. Безнең илдең иң һәләтле, иң талантлы шәхесләрен атап үтәйм әле. Иван Павлов, аш эшкәртү физиологияһы, Илья Мечников, иммунитет, Николай Семенов, химик реакциялар механизмы, Николай Басов, квант электроникаһы өлкәһендә фәнни гыйльми эшләре өчен Нобель премияһына лайык була. Фәноник, әлегәсә кешене мәңге яшәтүсе. Төнәтмә табылмаганмы? Юк, Кукуршура, ундайларны ишеткәнем юк ине әле. Улайһамы? Кайти. Ишетәсәк әле. Кукуршура, уңыштар һиңә. Һеҙгә лә дусларым уңыштар теләйем. Һеҙҙең арала буласаҡ Нобель премия лауреаттары барлығына ышанам. Мин үҙемә лә ышанам. Бәлки киләсәктә мин дә кем белә. Хәләмәт донъяға килегеҙ, ҡыҙҙар, малайҙар. Бергә күңелле буласаҡ. Эфирҙа ғәләмәт йүгерегеҙ, шәберрәк донъялағы ҡыҙыҡтарҙы белерһегеҙ тиҙеррәк. Һөнәрмәндәр, белермәндәр бар микән арағыҙҙа? Һеҙҙә ниндәй яңылыҡ бар? Белербеҙ хатығыҙҙан. Шүрә, саҡыр, тиҙерәк булығыҙ. Шүрә, саҡыр балаларҙы. Хәләмәт донъяға килегеҙ, ҡыҙҙар, малайҙар. Тәбиғәттән айырылһаң, ҡатимыны итермен. Шүрә ағаң яҡлы булһаң, сер йомғағын һүтермен. Һөнәрмәндәр, белермәндәр бар микән арағыҙҙа? Һеҙҙә ниндәй яңылыҡ бар? Белербеҙ хатығыҙҙан. Кукуршура, нәҡ шулай дөрөҫ әйтәһең. Барыһында белгем килә. Ер шары шаҡмаҡ микән? Фәноникты айға осорһаң, кире төшәлер микән? Һөнәрмәндәр, белермәндәр бар микән арағыҙҙа? Һеҙҙә ниндәй яңылыҡ бар? Белербеҙ хатығыҙҙан. Киләле бында, киләле.